Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na, degimin da·alni tarikde 2 tarik ong·ahamo. 2 tarik, ja 9, 2024 mo. Indegimin sonibar salni bakode success ong·na gita man·jahane. Indegimin da·alsalo anga na·simangna 2 tarikko name dake isap ka·e ra·bahamo, na·simang house aro ending-rangko meligenchim ong·ode chape ba tarie kal·na gita man·gen. Indegimin sonibar salode 03 aro 06 mo, 06 kal·jok. Success ong·na gita man·jahamo. Indegimin da·alo 2 tarik sombar sal antini skanggipa mo, skanggipa sal iano success ong·ama ong·ja, na·simang an·tangtangni jumang ba target-rang baksa meligenchim ong·ode na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Indegimin anga na·simangna house aro ending-rangko mesokatgenmo, na·simang house aro ending-rangko mesokna skang video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo, share ka·bo aro gital mande da·ose channel-na napagenchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·e all-o sikdepe donangbo ne. Indegimin anga na·simangna house ending baitako ra·bana niangnamo, skanggipa anga na·simangna house-o ia 6 aro ia 4-ko ra·baha, deming ending line-chide anga na·simangna baitakkona 5, 5 aro 9 mo iako ra·baha. Na·simang iako apsan dake nangdimate kal·na man·gen mo, 65, 69 dake kal·bo. Dem 45 aro 49 dake kal·bo aro 64 ba 46 mo ian dakegipa na·simang kal·na gita man·gen ne. Indegimin iako na·simangna jora tarie on·atgen mo. Na·simang kal·e nina gita man·gen. Degimin na·simang ending man·genchim ong·ode, na·simang ending man·ode ia gimikkoba na·simang house-o done kal·na gita man·aigen ne. House-o done kal·atna man·aigen ia ge·brikoba mo. Ba na·simang house man·genchim ong·ode na·simang ia gimikkoba ending done kal·skana man·gen. Indegimin 59 aro 95 ian dakegipa na·simang taribo ne, ending-ko ending rada, house-ko house rada dakeba basakobade kal·aia mo. Indegimin na·simang an·tangtang idea baksana meligenchim ong·ode taridape kal·bo ne, taridape kal·bo, indegimin idea-ko taridape skanggipa na·simangna anga 65, indegimin aro 69 aro 45 aro 49 ne, 49, indegimin aro 46, 46 aro 59, 59, indegimin aro na·simang taridape kal·aibo ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6 mo. 6 guti ong·aha, indegimin 61, 41, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mo, 8 guti ong·aha ne, 8 guti ong·aha, iako na·simang kal·e nibo ne. Indegimin na·simang je manderangan ending man·achimo, kattana na·simang ending man·genchim ong·ode, ia 1-ko, ia ending-o, ia 1-ko man·genchim ong·ode, iano 61, 41, 51, 91 dakegipa na·simang kal·atna gita man·aigen ne, dakegipa na·simang kal·atna gita man·aigen, 1 ending-ko man·genchim ong·ode mo. Indiba anga iano 91, 51 on·atjaha ne, na·simang tarie kal·aibojok. Dake na·simang sakantikon anga chakchike nisoa, pilakkon mitela.